An apwoyo odoco, abedo ka winyo, abedo ka neno lok mapol ma tye ka kato kodi i lobo Acholi makatone ma gudo kom latin ma ka megwa Baby Dalvin ma jo mapol gimoko ni en orwenyo ki i wang dano polle awinyo ni mwaka alip 2011. Kele ka wacone ni kombeddi dong lok tye ma inongo koko tye kany kuca, koko tye kany kuca, koko tye kany kuca. Kit me acholi ka ce inen dano moni gwok orwenyo pala makili ma pyeka tye ni gwoke nyo tye makwo kaka mo nyo gwok tye ma dong kwone peke i lobo macalo acholi. Kit lok ma kiteno kitimo ni Acholi onongo tye ki lagamme. Dano ka ineno orwenyo dano romo cito i cere moni ci cito lal loko ento nongo tye makwo. Acholi gimoko ni dano-ni kadi orwenyo ba kaka mo tye makwo yone tye ka ci inen tye kaka moni ma dong kwone dong peke dong i lobo kit Acholi bene moko kwede tye. Dong kelo ka wacone ni, Me acel, adok i lok pa Baby Dalvin, an pud pe abicimo wang latin acholi mo iye. Ento koni ka koni meno bibedo tye ni myero kikati me kwedo kor latin eni kanya tye iye, ci binonge latin eni-ni Gwok dong peke i lobo. Gwok in latin acholi mo iketo cingi ki yo mo keken pien keto cingi i kom lato iye pol mukene iromo kubo kubo wek ocit onong peko in dong labal ka gwok itimo yo mo keken ma ocwalo lato wek ocit onong to. ducu pwodde kit acwali dwoko kwede i kome ngo tye. Pi man inenona ki tamma ma pud peya wacito matut en aye tye ni niye wek kong dong kikwed kore pi kare mo manok pien latin ma ca okene ni tye kal kany dong ka pe romo ling ci dong dano waco ni wi dano owil dong pe timme. Koni ka binonge ni in ki yo mo keken Kwo ikubo lok onyo itimo kit gin mo keken ma oweko latin ocito onongo peko kany ma tye iye-ni ma in itamo ni itye ki ngec iye. Bedo calo pol kare dano mapol gigoyo dano i yo ki mutoka nyo pikipiki ci en cito lingo ci tamo ni lokke bene dong ngo cito ling ka malo pe kito. Cwalo kare aye ka inen pe gilubo kor kit me acholi ci in icako nongo aremme lacen ento ka kikatti me piyo cen i komi ci ka kibimoko ni ludito bimokone ni baby Dalvin dong peke ci koni ka in latin acholi mo keken gwoki iroyo cingi iroyo dogi ma oweko koni latin-ni pe dong i lobo ci yo tye ma kibikati ki yo me yilo wi tipo malo yilo tipo malo-ni pe paro ka in itye ki lim mubedo nining itye i rwom mene itye i rwom i lobo kany i rwom mene nyo ibuto abuta i ot jok nyo itye daktar nyo itye ajoka ma dong Gwok ajoka ma nongo ca okene tye wa i lobo Ulaya. Kit ma cwiny lobo kwede ni jami ma an awaco ni weng pe twero. Pien lokke ni ka gwok in cingi nyo ikonyo kor to pa Dalvin ka Dalvin dok gwok gwok dong peke. Jami ma an awaco ni weng pe obikonyi. Wa dong ngeyo tye jo mogo i lobo Acholi kany ma dong tye cito buto abuta i ot jok wa i lobo mukene. Calo wan ma watye nyo an ma atye-ni i lobo Acholi kany angeyo ludito mapol ma gin cito gamo kerogi wa ki i lobo makok ma ka anyutti acito anyutti ni nen gin-ni gineno ki kany ki kany anga ma tye ka wot kwene ki anga gini ci in pe iromo byeko ento ka in ionyo remo Ajoka mo ma romo konyo kori peke. Ajoka mo pe konyo kori. Pe tye ajoka mo ma i lobo-ni matek loyo akila nyo loyo tekwaro. Ajoka pat ki tekwaro. Tic me tekwaro pat ki tic me jok. Man ni. En aye koni gin ma atamo ni omyero awaci ento ma lubbe ki lok pa Baby Darwin ma pe dong aromo waco munge kaka eni-ni yo me mokone ni Baby Darwin tye makwo nyo tye muto tye ki anga-gi ma ngo ma neno bene tye pe bene culo cul mo pien kony pa cwinyi pe obedo tic me biacara. Oweko an awaco ni, mitte nongo ni lupaco ka Darwin-gi ka tye, ci ka i cer mukene gwoki wi ludito kulu oling woko ci kikubbe wek inong ludito lunyodo pa Darwin-ni. Ci wakubbe lapiny apiny wek wabin omoki ni baby Darwin tye makwo nyo ngo. Tye muto. Ka dong tye muto, tamgi waco ni ngo macalo lupaco? Macalo Acholi kong dong waco ni ngo iye? Ci man en aye kany awaco ni dong pe awaco ni meno mung pa Acholi kanya teko pa Acholi tye iye. Tye jo mukene ma temme ki tek me tero itgi. Nen pol kare jo ma gibino koni ka inen dong cwinyi tye ka nongo arem pien ka in ca okene Itimo kit gin mo keken me onyo remo pa lawoti, in ibedo ka rem ma dano weng neno ento maraya ka munu-ni bene pe menyo. En ni an awaco ni, Ka icito wa bot i ot yat mubedo nining, ci nongo in gire wai ni komi mwodde, kong itime nining ento kicwalo i maraya pe kipimo inongo. Ka kiyubo tipo, tipo dong odoko lacen. Kit ma kipiyo en kwede Ka komi cobbe acoba, ka komi wange awanga, jami-ni ducu in inongo komi cobbe kany kuca, ento maraya pa miri-ni pe obipimo nongo. Ento yo acel keken me kati ka maleng en aye an atye ka wacone ni ki lok ma tye ka romo lobo cwinyi-ni ba, ka gwok in ngat mo itye ki ngec ciling, kati ka maleng, pien obilani, obineko dog ganguko weng. Ajikkine anyim obibedo peke. Kit ngat mo keken i lobo Acholi kany ma ngeyo kadi in pe itimo gin mo ci ingeyo ca okene cere ma David ocito iye ci onongo peko ci in iling woko ada peko bibedo tye. Ento ka in inongo ngat mo oto i teng yo ma pe bolo oboke i kome ikato woko wanga ajiji bene ngo yelo yec. Nyo bolo boke i kome. Myero itur boke bol i kome. Ma nyutti turo boke me bolo i kom Baby Dalvin ka in ngat mo gwok ingeyo yo ma Baby Dalvin obuto iye. Bolo boke i kome en aye katti ki mung. Ka pe kiyaro woko ni aa ngat owaco kit man. Man en aye olo gin ma an atamo ni myero awaci ma peya gwok pwony-ni ludito odonyo matut i yo ma an awaco me nongo Kany ma Baby Dalvin tye iye ma tye muto nyo tye makwo. Yo macalo kop man ene bikonyo wan macalo Acholi. Man en aye olo gin ma an atamo ni myero adok i lapeny ma onyo kombeddi lok ma tye ka kato i wi yamo matek tutwal-li. Atamo yone bino nonge. Angeyo yone ni i cere me Acholi mukene ngo pe tye. Dok ludito ma gitiyo tic eni-ni tye ludito ma cinggi ki remo. Ludito maleng pol rwodi pol ludito ma i lobo Acholi kombeddi laa-gi pe tiyo pien gunyutte ki kiyo mapol ento ludito ma pud jok ma malo cwako dok winyo lokgi ngo tye. Gin ma aromo waco en aye Lok eni weng an adwoko i wi lunyodo ki wadi pa David Alvin. Pien ngat ma pe watti nyo laremi pe romo keto kome me loko wa in icito kwene. Ento lunyodo ki wadi pa David Alvin eni lok weng tye i wigi. Ma ka gin bene bimedde ki ling eni-ni, ka David Alvin tye ma ca okene kome dong peke ada, Ci lupaco pa Baby Daniel gikudi ki wadine ki awoke peko ma gin tye ka niang. Gubinongo. Ya. Oh, romo bedo ni gin ka nongo peko ma gin pe ngeyo. Gin pe ngeyo. Pe ngeyo kose. Pe ngeyo ni gin aye tye ka kelone. Ento nongo ca okene kiketo i Baby Daniel dong peke, ci nongo joni dong tye ka wok ki i peko. Pien tipo dugo paco, an arwenyo apeke do, atye ma akoyo tye aneka do, atye ma dong apeke do, wuyil wiwu wudok kora ba, ci kelo arem mapat pat i paco, kelo wa wano kelo wa to, wek wun wiwu oring wek wucak yenyo kit me acholi, oweko tye kit me acholi mukene ma Pe mitte ni lutino bulu calo wun-ni wunge. Wun wuromo bino i dyekal ki koko ki peko, ci kikwanyo ludito madongo aye kidok kwede ki i nge ot kany ma mung pa Acholi dong tye iye eno teko pa Acholi pien lurok ma dong winyo leb Acholi bene tye ci ka gingeyo mung pa Acholi gingeyo mung woko ci kicako lweny me balone ma en nongo an pud awaco ni pud ki bota abikano ento tye. Lok ma tye bot luwer kacel ki latinwa macalo Gilbert Olanya kit ma an awinyo lokke kwede, amito awac kit man ni, me acel macalo luwer onongo myero guket wadi pa Dalvin okwong yo. Macalo luwer romo bedo bene ni gin tye ka goyo bul lakor polo ma ka wan ludito wawaco ni walwong jo-ni weng ci binongo ni ngat acel acel otito pingo wang dano tye i kom ngo olanya in lawer moni tye ki lanyut ango ma leb mono waco ni evidence ango ma itamo ni olanya tye ki ngec an awinyo bene lok pa olanya kit ma ngo odok kwede iye. Ma lok pa luwer myero awac ni ki aguru jo mar i kom ngo? Olanya. Eh? Lok pa olanya ni bene kit ma an awinyo en oloko kwede, ah, ka dano ma lareme, kit ma en owaco kwede ni onongo lareme mada. Eh? Kero ma ka mege bene onongo olo romo bino bedo cok ni larema ni ngo? Pingo peke? Kit ma an awinyo en owaco kwede ni lareme ni onege bene cene ni inongo yo mo woko. Dong ka dong ocito kare malac naka dong koni gwok pol dano waco ni mwaka alip aryo ki aparacel wa komedi-ni i rwom ma ka mege kit ma gwok en obedo ka ngeyo kany ma latin obedo ka bedo iye onongo macalo larem me paco en onongo romo bedo cok. Ci ka kenyo bene ducu an apenyo wiya ni, Pingo lok cito i kome yaka dong en obedo ki lagam meno onongo i kare eni-ni? Lagam ma en owaco ni, Onongo pe owaco to, ci pud atye ki lapeny i cer aryo-ni ducu, ento wanga tye bot wadi ki lunyodo pa Daniel. Gin otimo ngo? Guo ka kwene?